Güzel ülke Türkiye, Karakutu kanalından herkese selam. Türk Hava Yolları şirketi dünyanın en büyük küresel markasıdır. Dünyada muhtemelen en çok bilinen Türk markası Türk Hava Yolları'dır. Defalarca Avrupa'nın en iyi şirketi seçilen Türk Hava Yolları, 2018'de ise bir internet sitesinin yaptığı 50 bin kişilik ankette dünyanın en iyi havayolu firması seçilmeye hak kazanmıştır. Dünya birincisi, dünyada bir numara. Kulağa inanılmaz gelen bu ünvanı şu an Türkiye'de farklı alanlarda yüzlerce şirketten sadece Türk Hava Yolları kazanabilmiştir. Türk Hava Yolları farklı kategorilerde yapılan birçok sıralamada genellikle ilk ondadır. Fakat Türk Hava Yolları'nın asıl başarısı uçuş ağıdır. Ülkemizin gururu olan Türk Hava Yolları şirketi şu an dünyada en fazla ülkeye uçan havayolu firmasıdır. Yani uçuş ağında da dünya birincisidir. Yolcu kapasitesinde dünya 9'uncusudur. Türk Hava Yolları'nın en geniş uçuş ağına sahip olması, yakın gelecekte yolcu kapasitesinde de dünya liderliğini gösterebileceğinin en büyük işaretidir. Yıllık 2-3 milyar dolarlık kar elde eden Türk Hava Yolları, dünyanın en büyük havalimanı olan İstanbul Havalimanı'nı besleyerek hem kendini hem de yeni havalimanını büyütecektir. Özellikle konfor alanında da büyük başarı yakalamıştır. Zamanında kalkış, check-in, hizmet ve fiyat alanlarında da yüksek puan alan şirketimiz 4 yıldızlı havayolu şirketleri arasındadır. Türk Hava Yolları'nın 2003'ten 2013'e kadar sadece 10 yılda tam %450 büyüdüğünü biliyor muydunuz? Avrupa ülkelerinin en büyük firmalarının %10'luk büyüme gösterdikleri bir ortamda Türk Hava Yolları'nın müthiş performansını idrak etmek daha kolay olacaktır. Peki Türk Hava Yolları nasıl bu kadar büyüyüp bir dünya devi oldu? Bunun altında yatan en önemli 1-2 faktör var. Bir kere Türkiye inanılmaz turizm potansiyeline sahip bir ülkedir. Bu alanda dünya 6.'sıdır. Yılda 30 milyondan fazla turistin geldiği ülkemiz, havayolu firmalarına çok büyük fırsatlar sunuyor. Ayrıca ülkemizde yerli yolcular son yıllarda havayolu seçeneğini kullanmaya başladı. Havayolu taşımacılığını besleyen en büyük faktörlerin başında turizm geliyor. Türkiye bu alanda zaten çok iyi bir konumda. Henüz potansiyelini tam olarak yansıtamamış olsa da ileride çok büyüyecektir bu sektör ülkemizde. Bu da havayolu firmalarımızın büyümesini sağlayacaktır. Türkiye'deki havayolu sayısındaki büyük artış da pastayı büyüten unsurlardır. Tabii ki burada Türk Hava Yolları'nın kendi kurumsal başarısını da göz ardı etmemiz mümkün değildir. Avrupa'daki en büyük firmaları sollamaya başlaması Türkiye için gurur verici bir gelişmedir. Almanya'nın dev havayolu firması Lufthansa'yı birçok alanda geçmeyi başarmıştır. Fakat asıl patlamayı yeni havalimanının da tam kapasiteyle işletilmeye başlamasıyla yapması bekleniyor. Türk Hava Yolları logosu dünyada çok bilindik bir görseldir. Bunu Türk Hava Yolları'nın birçok alanda dünya devi organizasyonlara ve şirketlere sponsor olması sağlamıştır. Türk Hava Yolları, Euroleague, basketbolda Şampiyonlar Ligi, futbolda Şampiyonlar Ligi gibi Avrupa'nın bir numaralı organizasyonlarına sponsor olarak adeta tüm Avrupa'ya adını ezberletmiştir. Neredeyse bütün dünyanın adını bildiği ve dünyanın en iyi spor kulübü olan Barcelona'ya yıllarca sponsor olması da Türk Hava Yolları'nın marka bilinirliğine inanılmaz katkı sağlamıştır. Sadece Barcelona değil, Manchester United, Borussia Dortmund, Chelsea gibi dünya devi kulüplere de sponsor olan Türk Hava Yolları şirketi bu sayede harika bir marka bilinci oluşturmuştur. Aynı zamanda saygınlığını artırmıştır. Türk Hava Yolları'nın en büyük başarılarından biri etkili sponsor anlaşmaları, bir diğeri ise başarılı reklamlarıdır. Dünyada futbolun ve basketbolun bir numaralı isimlerini reklamlarında oynatarak küresel bir ün kazanmıştır. Aynı zamanda büyük bir sempati toplayan bu reklam filmleri sanal alemde milyonlarca kez izlenmiştir. Ticarette reklam çok önemlidir. Global bir şirket olmayı hedefliyorsanız, bütçenizin önemli bir bölümünü reklama ayırmadan bunu yapmanız neredeyse imkansızdır. Aynı zamanda yapılan reklamın başarılı ve kaliteli olması şarttır. Türk Hava Yolları Euro 2008'e de sponsor olmuştur. Dünyada 1960'tan beri yapılan Avrupa Futbol Şampiyonası'na sponsor olan ilk havayolu şirketidir. Türk Hava Yolları'nın bir dev haline gelmesini sağlayan önemli unsurlardan birisi de Türkiye'nin coğrafi yapısıdır. Coğrafya derslerinde sürekli tekrarlanan bu ifade Türk Hava Yolları'nın başarısıyla adeta vücut bulmuştur. Dünyanın en büyük ve kalabalık 3 kıtasının tam ortasında olan Türkiye, transit geçiş noktasıdır. Merkez ve kilit ülke konumundadır. Asya, Avrupa, Afrika arasında çok büyük uçuş trafiğine ev sahipliği yapmaktadır. Düşünün, sadece 3 saatte onlarca farklı ülkeye Türkiye'den ulaşmanız mümkün. Bu büyük bir avantaj rakiplere kıyasla.
Yıllık yolcu kapasitesi 70 milyon civarındadır. Filo sayısında da dünyanın en büyükleri arasındadır. 325 adet uçağa sahip olan Türk Hava Yolları'nın en büyük hedeflerinden birisi uçak filosunu büyütmektir. Uçak sayısı bakımından dünyanın en büyük firması olmayı hedefleyen şirket çalışmalarını bu yönde yapmaktadır. Türk Hava Yolları'nın elindeki uçakların çoğu dünyada popüler olarak uygulanan kiralama yöntemiyle alınmıştır. Uçakların bir kısmının da sahibidir. Türk Hava Yolları dünyayı sarsan 2008 ekonomik krizini tam anlamıyla fırsata dönüştürdü. 2008'de birçok firma iflasın eşiğine gelirken Türk Hava Yolları First Class sınıfını açarak adeta meydan okudu. 2002'de yalnızca 65 uçağa, 10 milyon yolcuya ve 10 bin çalışana sahip olan Türk Hava Yolları şu an 5-6 kat büyüyerek 300'den fazla uçağa ve 50 bin civarı çalışana ulaştı. Yolcu sayısı da 7 kat artmış durumda. Her yıl filoya yeni uçaklar katmaktadır. 2015'te bir yılda 38 uçak katarak dünyada en hızlı büyüyen firma olmuştur bu alanda. Son 2 yılda hafif bir gerileme yaşasa da gelecek vadeden bir şirket olarak yoluna devam ediyor. Özellikle bazı spekülasyonlar, grev kararı gibi etkenler Türk Hava Yolları'nın imajına zarar verme niteliğindeydi. Fakat Türk Hava Yolları bu tür sıkıntıları da geride bırakmış durumda. Türk Hava Yolları'nı hızlı büyümesini sağlayan gizli bir etmen de vizesiz ülkelerdir. Türkiye'de an itibariyle yaklaşık 113 ülkeyle vizesiz seyahat etmek mümkün. Vize uygulamayan ülkeler son yıllarda katlanarak artmıştır. Bu da havayolu firmalarımızın bünyesine doğrudan katkı sağlamıştır. Türk Hava Yolları'nın uçaklarının yaş ortalaması 7 yıldır. Bu da genç bir uçak filosu demektir. Türk Hava Yolları'nın biraz geciktiği konu kargo taşımacılığıdır. Bu alanda da çok hızlı büyümek için çalışma başlatıldı. Dünyanın havacılıkta 20 yılda kat ettiği yolu Türk Hava Yolları sadece 8 yılda kat etti. Balkanlar, Orta Doğu, Afrika ve Avrupa arasında köprü görevi yapan Türk Hava Yolları'yla bu coğrafyalara en fazla 4 saatte ulaşabilmek mümkün. Asya'dan gelen bir yolcu Türkiye'den Avrupa'nın tam 77 noktasına gönderilebiliyor. Bu da transit yolcu bolluğu anlamına geliyor. Türkiye bu fırsatı çok iyi değerlendirdi. Her ne olursa olsun, güzide şirketlerimizden olan bu firma Türkiye'nin gururudur. Alanında dünyada Şampiyonlar Ligi'ndedir. Tıpkı savunmada Devler Ligi'nde olan Aselsan gibi. Keşke her sektörde böyle firmalar çıkarabilsek. Çip teknolojisinde, yazılımda, akıllı telefon, bilgisayar, araba gibi onlarca sektörlerde böyle dev şirketlerin çıkmasını umut ediyoruz. Türk Hava Yolları'nın bu millete öğrettiği en iyi şey özgüvendir. İstenirse her sektörde Türkiye küresel oyuncular çıkarabilir. Önce inanmamız gerekiyor. Yeni havalimanı bu yüzden daha da önem katıyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Türkiye'nin kara kutusu. Anlaşıldı. Turkish, sol uzak kola geliyoruz. Sol taraf kol tamam. Sağ kol tamam. Turkish, 7 uçakla birlikte Boğaz turu için yaklaşıyoruz. Serbestiniz. 700 fitten Boğaz turuna girdik. Mutabık. Deniz üzeri 1500-270'den sağdan. Mutabıkız. Yeni havalimanına dönüyoruz. Tamam şimdi. 6-7 şimdi. Türk Hava Kuvvetleri ve Türk Hava Yolları'nın birlikte gerçekleştirdiği bu muhteşem tarihi uçuş için sizlere yürekten teşekkür ediyoruz. Yolunuz ve bahtınız açık olsun. Teşekkür ederiz. Güzel ülke Türkiye, Karakutu kanalından herkese selam. Kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aboneyseniz videolardan haberdar olmak için
abone ol butonunun yanındaki zile tıklayıp tüm bilgileri aktif edin. Kısa bir hatırlatma. YouTube algoritmasındaki değişiklikler gereği artık videolardan haberdar olmak için abone olmanız yetmiyor. Zile tıklayıp bildirimleri aktif etmek gerekiyor. Ayrıca kanalın ayda en az 1-2 videosunu tıklamazsanız video bildirimleri gelmeyebilir.